Dusa dakula', hikaisa, amuna in magsirik, hikaruwa, amuna in magsihil, in hikatu, amuna in mamunu' kaw ginhawa Muslim, ha wayruun kapatut bunuun. Patayun mu in hambuuk Muslim, ha wayruun kapatut patayun. Naam, من قتل نفسا فكأنما قتل الناس جميعا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tau nakabunu', nakapatay ha hambuuk ginhawa, ha wayruun kapatut niya, biya' niya ra napatay in katan-katan manusiya' ha lawm sin dunya. Hikatu niya, hikaupat, dayn ha manga dusa dakula', amuna in pagkaun sin alta' sin manga anak yatim. Anak yatim, laung sin manga ulama, اليتيم من مات أبوه وهو لم يبلغ. In manusiya', in bata'-bata' miyatay in ama' niya, wala' pa simangkut in pangumulan, anak yatim, anak ilu'. In pangumulan, in tau umabut pa akil balig bang nag-umul 15 tahun. Bang in hambuuk bata' nag-umul 16 tahun, miyatay in ama' niya, bukun na siya anak ilu'. In pagtawagun anak ilu', anak yatim, bang miyatay ama' niya, masi-masi siya ha pangumulan 15 pababa'. Sabab laung sin manga ulama, من علامات البلوغ, alamat sin akil balig, bang simangkut in pangumulan.